Bien le bonjour les jardiniers. Bon, un petit message pour Louis si tu me regardes. Bon, j'ai suivi tes conseils, hein, mais là c'est un groseillier. Et c'est une chaussette méga. Bon, c'est pas ce que je voulais vous montrer. Ici, là, j'ai un pied de courge rouge d'étampes qui avait gelé le 24 mai. On peut voir les petites feuilles là qui ont brûlé. Mais regardez voir un petit peu. C'est déjà un fruit. C'est magnifique, non? La nature est bien faite, hein.